Ҫамрӑксем хастар та пултаруллӑ. Спорт, ӳнер, юрӑ-кӗвӗ тӗнчинче те тӑтӑшсах хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе ашшӗ-амӑшне хавхалантарса пыраҫҫӗ, савӑнтараҫҫӗ те. Республика чысне те тивӗҫлӗ хӳтӗлеҫҫӗ. Кӗҫӗн ҫулхи спортсменсемпе паллаштарас тӗллевпе Раҫҫейре 2017-мӗш ҫултах «Пирӗн картишри паянхи паттӑрсем» акци пуҫарса янӑ. Кӑҫал вара унта пирӗн республика та хутшӑнать. Проектпа килӗшӳллӗн пирӗн тӑрӑхри хастарсен сӑнӳкерчӗкӗсене хулари электрон таблосем ҫинче курма май пулӗ. Паян Чӑваш Ен наци телевиденийӗн студийӗнче ҫак ӗҫ пуҫланчӗ. Кирек епле ӑмӑрту умӗнхи пекех чунра хумхану туйӑмӗ хуҫаланать, палӑртаҫҫӗ ҫамрӑксем. Апла пулин те кашниех ҫак проекта хутшӑнма май пурришӗн хӗпӗртет. Хулара пурӑнакансем тата Шупашкара килекенсем вӗсен пултарулӑхӗпе, ҫитӗнӗвӗсемпе паллашма пултарӗҫ-ҫке. Ҫакӑ чунра мӑнаҫлӑх туйӑмӗ ҫуратать, палӑртать Екатерина Строганова. Сӑмах май, Екатерина ухӑран перессипе кӑсӑкланать. Чылай ҫул ӗнтӗ хӑйӗн пултарулӑхне туптать. Хисеп хучӗсемпе медальсем те чылай унӑн. Иккӗмӗш сыпӑкри йӑмӑкӗ Диана та ҫак спорта кӑмӑллать. Вӑл та ҫак проекта хутшӑнма тивӗҫнӗ. Пирӗн картишри паянхи паттӑрсем акци ытти ҫамрӑксене те хастартарах пулма, спортпа туслашма хистӗ, палӑртаҫҫӗ ҫак ӗҫ-пуҫа республикӑра йӗркелесе яракансем.